Jaime Bonilla gobernará Baja California 5 años y no 2, es decir, su mandato será hasta el 2024 y no hasta 2021, como lo estipulaba la legislación electoral del estado. Esto debido a que el pasado lunes, el Congreso de esa entidad decidió con 21 votos a favor la ampliación del próximo mandato del gobernador de Morena. Durante una sesión extraordinaria, la mayoría de los diputados panistas, priistas y del Partido del Trabajo votaron para avalar la reforma al artículo 8º transitorio de la Constitución Política de Baja California. La solicitud fue hecha por el diputado local de Morena, Víctor Morán, con el argumento de que un periodo de 2 años representaría un gasto para el erario, mientras que ampliarlo a 5 años ahorraría más de 600 millones de pesos. Al darse a conocer el resultado de la votación, el descontento de algunos funcionarios no se hizo esperar, como fue el caso del consejero electoral Marco Baños, quien calificó de aberrante este acto, debido a que vulnera el voto ciudadano y reiteró que el máximo tribunal tendría que resolverlo. Otro que expresó su rechazo fue el presidente nacional del Partido Acción Nacional, Marco Cortés, quien calificó como ilegal la reforma y anunció que presentarán una acción de inconstitucionalidad ante la Suprema Corte de Justicia de la Nación y que expulsarán a los legisladores panistas que apoyaron la reforma. Con la aprobación de esta, el gobernador electo Jaime Bonilla iniciaría su mandato el 1 de noviembre del presente año y concluirá el 31 de octubre de 2024. Mariana Sánchez, 21 Noticias.